Jê e à vuardât il prin om, il pari dal mont, cuant che al è stât creât dome lui. Lu à liberât de sô colade e i à dât podê di paronâ su dutis lis robis. Ma un injust che te sô fumate si jere slontanât di jê, si è ruvinât pe sô asse cuintri dal fradi. Cuant che la tiere e je stade sumierzude par colpe sô, la sapience le à salvade une altre volte, indreçant il just mediant un len scart. Cuant che i forescj a son stâts confusionâts parcè che a levin masse d'acordo te tristerie, jê e à ricognossût il just, lu à tignût cence magle denant di Diu e lu à mantignût fuart, plui ancjemò dal afiet che al veve pal fi. Jê e à liberât dal svidriniment dai triscj un just, che al scjampave dal fûc vignût jù parsore des cinc citâts. Jê a testimoniance di chê inicuitât e reste e represint une tiere arsinide, cun plantis che a fasin pomis malmaduris, a ricuart di une anime che no crodeve e je une colone di sâl. Par vie che a vignivin bandonade la sapience, no dome e àn vût il dam di no cognossi il ben, ma a àn lassât ai vîfs un ricuart di matetât, par no che a podessin platâsi tes robis là che a son colâts. Ma la sapience e à liberât i soi fedêi dal patiments. Jê e à indreçât pes stradis dretis il just, che al scjampave de rabie dal fradi. I à mostrât il ream di Diu e i à dade la cognossince des robis santis, i à fate fê fortune tra i reis e cressi simpri plui la sô bondance. I à stât dongje cuintri di chei che lu tibiavin, che no vevin mai avonde, e lu à fat deventâ siôr. Lu à vuardeât dai nemîs, lu à parât di chei che i tendevin palissis, e i à dât il premi di une lote acanide, par che al savès che la religjon e vâl plui di dut. Jê no à bandonât il grant just vendût, ma lu à tignût vuardât dal pecjât. E je lade jù cun lui te preson, e no lu à bandonât cuant che al jere incjadenât, fin che no i à fat vê il baston dal re, e autoritât su chei che lu tibiavin, e à pandude la falsetât di chei che lu incolpavin, e i à dade une glorie eterne. Jê e à liberât un popul sant e une semence cence magle, di une sgjanasse di prepotents, e je jentrade ta la anime di un famei dal Signôr, e cun spiei e cun segnâi si è metude cuintri i rês trements. Ur à dât ai sants il premi des lôr vitis, ju à menâts par une strade che e jere un spetacul, e je diventade par lôr un ripâr vie pal dì, e une lûs di stelis vie pe gnot. Ur à fat passâ il Mâr Ros, ju à menâts framieç di tantis aghis, e à sumierzût invezit i lôr nemîs, e ju à gumitâts dal font dal abìs. Par chest, i juscj ur àn rafât dut ai triscj. Ju àn fate fieste, Signôr, al to non sant, e ducj insiemi e àn laudade la tô man che ju parave, parcè che la sapience e à spalancât le bocje dai muts e disgropade la lenghe dai frutins.